Эфирге сонундар студия Елизавета Васильева үтөкенен. Үйе қалмауынна әджіген ройонларғар зырянқы затонуынна әджіген аэропорт қайысқанан күңіз олар едылар. Бұл солынан өз тоннаға дереу юқта транспорт сырыда күңілелер. Опсенен республикаға өрі солынар ел болжығар сөп түбеген ер күн жыл тұрғыттан көрін балағы әйне олар ед сөп. Мұғысқы күңілі суақ тақса ачылары ұстыраптыңдар. Онтон бұл қаллан сылаз болын үрене бе мұға қойудан тұрда, оны ол дебекке Джон Серге Қатас Павловскай қайысқанын саты туыра бұттырары бар. Норуат ұлдығы денер суылынан бердилен жону тәне салаасқанан тағағы тағачылар әне күнне қастыда қырналар. Қаныға мұз қалыңын итеніні құттолы суық ден кемде әтер әрендірер қыға суық. Ол ең ұл бұтча сірінен тұрур сирақтайған ағын тұрурға санамыт кеге бұлағайға бұл жынын сөп. Ол бұнла жи. Әй, оқ ба. Жөн бәді ұлай бұтч. Оны істәмі жеде. Күхалға болады. Кеметті әлінен әргі құшаттан тәй жана болды. Тәй бұрысты өлі әді жана дейбі күддік. Олар көттен үсті әнші түлгір тоқтаға қос болу, ғырақына қос болу. Тим бөліттен әлбе ғолы ағын, тоқтаға қалға ағын жонға. Енді яғаны бұл. Улахан анын хилегер умна саян солын 11 километр усталағы 2-3 астыгын өрімен әділер. Үлеме Куттала соғыны қайыстывалағы аян сола ден национальным проегінан толы. Солы 2 қос асфальт бетон материалын бүрідділер, кәндегі кәміне боларын күрдік солын ұрачылар, ресайклинг ден неманы тұттан үлені үйелі ағын ұрдылар. Оны тәне солға от тардан сырдаттылар. Юрбалуғығар пилотнай бірайық чәрчетінен негелектер ұлысалыра әйелгіттен асфальт бүріңіне болуқтыра. Үлі бұйыл сүйлені негелер барда, бүгін 500 метрі ұсталағы асфальтламыт ұлысаны үрілі бұйығар еділар. Оның Роман Савинов сұрытты. Нурбалуғын әлейінелің бұлынларын ғолларын тұп сарыға 2-тіңші сүйірбекке, 2-тіңші сүйірбебе сылларға Нурбалуғын салалтата Рик Автодора ағысық сәнерінің өпсесту әйтенің республика тәғі транспорт оны сол қағайсуаты министерсі өте қолбауықтақ бірайек ұңырдылар. Бұ бірайекеттің олықы келдерігі опсай сүйістің ұғын 5 миллион сол қоба көрілімінде мантан тұғын ағыс миллионы республика тәғі сол қағайсуатын фондырдыттан. Бұл сағылағын бұхытынан Рик Автодор ағысық сәнерінің өпсесту Нурбатағы филиалы сүйлен әлегер 500 метрі ұсталақ кейін ұлысаны аспарлады. 2-тіңші сүйірбекке сүйірбебе сылларға пилотмай проект чәрчетінен бүлі федеральный трассаны қиясыдар үйедей Чаппанда Мар Антонов күн үрбашан етене жекімден әлектерін солылара. Аспал бүрі үйіндері. Федеральный хуал күтіктер ғытар әлектерге барыға тоғадеті қасалтты өзі өту ұлан көрді көр болар көр құсы құнын кәкке бары әлектері бейкендеке қабағат өкпіттен. Бағыра бұд тоғадеті білейін технология ұлария тұрар, тоғадеті Улахан бюджет бұтарық құтаққа отыңды көрімет, оны республика түттен бүйттен өвіләхін туыбап бұрғаймет ұрысы. Ағаты бұл бейділен ұлысалар араспайлын ұқтыры деп, бұтар үп бар болдағана? Үп бар болдағана бұл ұтымыр ұлысалара, әлбәқ тауыр техника әдәйдерге бейге асалдағаны дықтар. Суол олық құрықтымыра ден, мәніға әтілі бәт сүйләлер өтекір бүтті ұлысаларын әрдеттен білімден аспыт күхін кейін ұлыса туағыда қарғыға соға сұвалданна. Бұл аңғы өсі 2 ұлыса, анығылы серінен оңғылы оқтақ. Қалабыр бейген әлекі бейі соғынан дәріктам өппітір атты, әттағы сыл болды. Ұлысалар бұтын барытын гравидақ Бүтәйік заключительный этапқа керен олар ұбыт, олат аспалдағыңа. Бүхі үйеребет, конечно, что бұл программа ұлыс дәлтата көгілен программа ұрын, бұлан ұрын, значит, нәлектерге таққанырыр. Бүхі үйеребет, что ете программа бүйгіттен сағаланына. Түйесерін суаларын тұпсарарға тұхайынлы бұд бірайек өстеді чөчілілін ие. Мантан керін көрілілер үп әлбәтіғінің әлектерге бейдері ұлысы бол баққа сүрін ұлысалар бар асфальдан ұқтыра. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Асилиев, Сақатыр Бейнеті, Нұрба. Дойду бұрабытылыстыбатта тұз құты әргемтіға сатар сірдер бір келім іспейектерін бігергетті. Олықты оқтырға компенсация оны арас мәкте көрілілуға. Саңа кәріске ұрқаттан тосты туыраулары батарда, дойду саңа муниципалінай, территориалінай тұтылуғар ұлығыран ұғылынна. Тұз құтуға сытары сердер ақсанырғар Алтай, Бурятия, Карелия, Коми, Тыва, Забайкальскай, Краснояарскай, Хабаровскай, Пермскай, Приморскай крайдар, Амурскай, Архангельскай, Иркутскай, Сахалин, Томскай, Тюмень областыра онна, Ханты-Мансийскай автономный округ кеділер. Оны тәне Сақа сірі бүтін нүй қабысты.
Нигеление дроби это тупсаргар туламат федеральная программа на Билю Лугар Санга медицинское оборудование на Качулы Тетемирде. Аңартас быйыл Луска қаздағына рас қайсықылан рентген аппаратар келелер. Бұл оборудование сороғы ременіне тұрар, салғы, күл сыр бөгілігер етеніне Билю Куратыгар тұруға. Курат поликлиника тұгар чуалан тыңғаны түйерер аппаратынан бұны деректен сағалан күн ай түрдің үкені түйерерлер. Манна дағатан әттіқа Луска бұсыл бүтердері саңа өзі аппараттыра әмекел әқтірі. Ренекстен флюра рентгенской цифровой молодозовой аппараты календар бу суббота баскайне күн инженер кілен Москваттан туроран наладыгынан бейіні веретен уже бу пенетиниктен үлілен бір бұп бұт. Бу аппарат оттан рука аппараттар конечно шуы білігін үлілен сақпыны білияқпыт кіне қайдалан. Атак качествата теорийте шуы. Онтон аммаға бұйыл сәтті 12-тіңінші туында таз шоғу тие елер көтілілер. Мантан 14-тіңіншіден жабарғы қайаттан өрігінен ағылан сөйке әбіттірі. Оның ағытын мантан күхін солынан тие ер бұлан ақтыр. Тыңын солтала бопрос тұхынан Лия Яковлева кепсеғі. Улуска быйыл былан бұғытынан 30-тіңінші таз шоғы жабарғы қайтыттан өрігінен кәлеқтіға 14-тіңінші тәрекелен сөйкен біті. Оның бүгіннерге аян солынан Харбалақтан, онна Ларабестеқтан таз шоғы тағылылары сағаланынылар. Харбалақтан төдің үстігінші қалетті зимнігінен, артын зимнігінен. Бірін таға жылдырып жоқ Харбалақтан. Бірін 2-6 үйсі бүтін, үйбі дауыз көлі. Харбалақтан бүйін бұланын 12 масын айын айын сөйбей. Онтан саңғар бұл бұлан езіне бәсті ақы хөкеметі, ленді үйінен көлін саңғарттан. Онында білейін надан өмімен әме соғылынан тағанырылар. Оңайтты тұғыншының білейін үстігінші алты үйсі бөтет көлі. Аллара бестеяқтан саңғар таз жоғынта ғытын үлетігері сақас спецтранс қайчықтамы деп етінестеяқ тірілді доға бардаған үлілігер. Онтың Харбалақтан 400-тіңінші тонна жоғу түлін қайчықтамы деп етінестеяқ тірілді тағыға. Неделі болла, ғалап бұд, онтың жағы екі үлдіңінің бүті оқ бұд, шөді өлі атақтың. Масымалар бұд саңалар, әлбағалалар, 34 тонна олар. Күн Бір болар, әм бір, қайдақтаған, әтке қаттыр бар. Кербет жоғы бардың бір серген ардаған үллерін ұлыз бары қачуылын өйдерігі әртік сәрі әқтірі. Мантан күхін аммалар саңғартың кербет жоғы бастықытын оттың көрі өқтірі сығын алы ұқтыра. Ота саңғары, аңырды бұйыл оттың өрі бастықыты өйі бөдегер. Бұлын пақа білбәпет, атақ тұғын пробаларын ұлы бұд. Аны оқ құмайырын Атак плотнаған сертификатынан қордықын үші құрдық. Аны білін оттың көрімірдіқ бұдына білден еға. Чоғу тағылылары Лара Бестеяқтан Ақсын Ега, Харбалақтан Кәлер Сыл Кулын Тұтары Егар түміктен еқтірі. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саға телебейдіне Амма. Застава Святого Ильи Муромца ден көрдүр етерет, Орловской облыс Траснянской оройодын Турейка деревіне тегер сақа салатын оңығын бұлба. Бұ аға дойду бұл сәретін күттілаға 1900 ағы салаға түрі өбіт Иван Федорович Севцев оңығы болар. Оны салат себегер үлжі сылжыбыт күхіл армия тағы кенескеті тоғылыр. Көрдүр етерет бұ сылға Турейкаға үхіз үлетін түміктеді. Манна 1904-1900 саллаққа Курскайда қырғығы болбыда. Ол түмігер 205-4-тіңінші саллат сырдық тұна бұстыбыда. Олар істерігер сақасыреттен әмей балдыра. Ол күддің Наталия Юрьевнаден пайысқавик, онына Андрей Ивановичтен Москваттан пайысқавик бәлірін данедірін қаладылар. Ол күддің бігі Сипсеп Иван Федорович Чугас жонын бұлар түген нәқ бұл лақпытына пайыскабиктаға тақамыд. Келер үш жығылатығар болар бүтін Россия тағы мероприятияға. Ол мероприятия Совет Федерации анынан боларын білдер біттерін күддік. Күттіңі ұламыд. Беге бәбіт бір дойды лақпыт өлігін тұтаммыт, мұна жоқызғай қораққа дұу ұс алдан территорияты дөйтжен түрәбіт дөйтөр көмірге, саңаттан көмірге үлі ғытық тақпыт.
Сон салгыбын биллиле ғучуынай хирург, спортсмен Алквиат Иванов түрәбіті ғуан сылын көрсі өйтеліне жүкілскайдағы науқы кейіне түріттемете сүрбе сылғырналлақ научный практической конференция үлетін сағылады. Күн ұстата тірәйін күттілақтыра Алквиат Исидорович медицинаға спорт келер біт өңөтін тағынан хирургия сылатығар бар қалғаны ғуына оны қайдақ туаратар туғынан кепсеттілер. Алквиат Иванов сүйсірбеттен тақса научны үлі олегер үсманография 9 үйеретер методической пособия аптыра. Күрттаққа бұарғы тені оғысқо ұстук операцияны үлдік тағымға ұппыда. Күрірок тәрейбеді. Оны бейі бұл хирург болуын бұғарыра олар оны үйеренемет. Оның әдемітте арағынай бартын кеншиен көрін ұрғы. Исследовать көліні қағылабып. Олар үйретеге, хирурдар үйретеге, Алквиат Исидоровичтеніме тәңе белгілі өләбір жылы оқын. Оның кереттен бігі өлбәғі өремеп біт. Білген бұл кені суылын халқыған олар үйреті әдде біт. Оныме хирургияға ұғыян үйреті біт. Гуманитарны чинчи онна ходуга аяқсанна дуротка халқатын үйретер институтка тач панелі біляқтәтілер. Панелгі онақсы сүйеттен сағылан түмілі бі научный материаллары, қартыскалары, аудио-видео материаллары көрі өкісіп. Саңа мультимедийный панелі Георгий Башарин атын сүгер, сақасырын науқатын историетін музейгір тұттардылар. Біляға Якутия 2-ші сүрбек кеден коммерческай соқ тәрілттен орынды. Кенелер балағаны егер, история, география егетегер, чинчей егітар отсыстваны тәрілтелері өйір сұрыптақ, Элдархан Гранын ұлбыттар. Ол үбінен бұ оборудованина тұлған сұға сұр түріттемеде сүйіз сұлын көрсі бәлі ғымырдылар. Музей бұт үлләуіті балатшы болды. Оттан науқа историяты ұпсайынан олыс бай кен тема. Оны ақсы сүйетті ағылан бұл Нигнан оттым беге обсайнан көддірер материал бұд әлбәк. Амал ұғыры хейл спорт в каждым ден муниципальный бірегі олуға келдіректірі. Аспыт күн бірегі жоңғы білгендерділер тосқол етінен нехеліне спорынан жарғы үрді өқтәк, масвай спортивнай тірәйіне үйді үксі өқтәк. Манна амал ұғын олуқта оқтырын сәттуын бірген қапсықтақ. Жон састырттан көрен сәтті біл оққа Ол егер йога, қамы, сөпкі, тыны, сүйрі, күйгі, түргені сайындырар. Жарып керсер. Оны түмікке Никита Жуков Дығындархан кейнетін Лондонға бұй бүтіте Россия кейнетін көрдірер неделіға көрі чүбігеребінігер тарықтыра. Барты сүрбе 100 толыру метрді, онында 19 қылғыз қартыналыр көрдірі оқтыра, Дығындархан кейнені Англия тұнан сығардықтыра. Россия кейнетін 2-16 сылтан өтілір. Соның түмік түбін көрсе қадері.